Écosse, c'est la terre qui est possédée. La terre est possédée. Encore aujourd'hui. Pas par le démon, mais par un petit nombre de gros propriétaires. Alors quand vient le temps de moissonner, le maître de la terre embauche des saisonniers, des ouvriers agricoles. Et la moisson peut commencer. Et le dernier jour, le moissonneur qui lance la dernière gerbe tout en haut de la dernière charrette, il est élu roi de la moisson. Il choisit la reine. Et la moisson est finie. Alors le maître de la terre devient le maître de la fête. Dans un grand hangar, il a fait dresser de longues tables. Les hommes, les femmes, les enfants, tous les moissonneurs sont là. Il y a de quoi manger, il y a de quoi boire. On fait de la musique, on danse et passe les heures. Passe le temps. Mais à minuit, le maître de la fête s'empare d'un maillet et il frappe sur sa table. La musique s'arrête. Les conversations se terminent. Les rires s'éteignent. Et dans le silence, il prend la parole. Vous avez bien mangé, bien bu, vous avez bien dansé. Le moment est venu. À moi de m'amuser maintenant. Chaque homme, chaque femme, chaque enfant ici présent et encore réveillé doit raconter une histoire. Ou chanter une chanson. Ou montrer son derrière et sortir s'il n'est pas d'accord. Mais personne ne montre son derrière. Tous attendent ce moment, c'est une tradition. Et puis chacun va pouvoir s'exprimer. Sur la table du maître, il y a une belle coupe en argent pour récompenser la meilleure histoire. Et juste à côté, plus petite, une coupe en or pour le plus gros mensonge. Bon, qui va commencer? Et là, tout au début de la longue table, il y a un grand jeune homme maigre et pâle qui se lève et qui raconte une belle histoire. À côté de lui, une petite fille. Elle s'appelle Betsy. Elle a un peu plus de 7 ans à cette époque-là. Elle se lève et elle raconte bravement sa petite histoire. Près d'elle est assise sa grand-mère. Elle pose sa pipe sur la table, gratte un peu sa moustache et raconte une belle histoire de grand-mère. Et ainsi de suite, tout le monde raconte. C'est maintenant le tour d'un homme costaud là-bas, tout au bout de la longue table. Il s'appelle Jimmy. Grand, roux, barbu, chemise à carreaux, bretelles, pantalon de velours, bottes de cuir. Jimmy se lève et... rien ne sort de sa bouche. Vas-y Jimmy, c'est à toi, raconte. Jimmy ne raconte pas. Bon, mais chante une chanson. Jimmy ne chante pas. Ben au moins siffle un air, Jimmy. Jimmy n'aligne pas 3 notes. Bon, ben tu connais la règle. Tu auras un gage. Et faites ce que vous voulez, dit Jimmy. Tu vas marcher jusqu'au petit lac, là-bas au pied de la colline. Une barque est cachée dans les roseaux. C'est la mienne. Il y a toujours un peu d'eau dans le fond. Tu trouveras une boîte en fer à l'avant du bateau. Tu écoperas toute l'eau de la barque avec la boîte en fer. Et puis tu reviendras. Le grand Jimmy traverse toute la longueur du hangar d'un pas lourd et résigné et il sort dans la nuit d'été. Il marche sous la lune. À mesure qu'il avance, il entend les rires de la fête qui diminuent derrière lui. Et devant lui, il entend monter le chant des grenouilles. Il arrive à l'eau sombre du lac. Il écarte les roseaux. Il trouve la barque. Il y a un peu d'eau, avec dans le fond un morceau de lune tout mouillé. Il monte dans la barque. Il trouve la boîte en fer. Avec la boîte en fer, il écope toute l'eau de la barque. Quand il a fini, il replace la boîte et puis il se lève pour sortir du bateau, mais les planches sont mouillées, la barque se balance un peu, ses bottes glissent, il tombe à la renverse et se cogne violemment la tête sur le rebord du bateau. Quand il revient à lui, il a perdu connaissance un grand moment. La barque
s'est déplacée toute seule. Elle est au milieu du lac. Jimmy se regarde. Sa chemise à carreaux, son pantalon de velours, disparu. Il est vêtu d'une longue robe bleue. Et ses bottes de cuir parties sans lui. Il a aux pieds des escarpins assortis à la robe bleue. Ah, et là, sur la planche à côté de lui, un sac à main. Il ouvre le sac à main, il en sort un poudrier. Il ouvre le poudrier. Et là, dans le miroir, sous la lune, le visage d'une femme, d'une beauté telle qui n'en a jamais vu de pareil. Il referme le poudrier, il le remet dans le sac. La barque a continué à se déplacer. Elle touche l'autre rive. Jimmy remonte un peu le bord de sa robe bleue. Il sort du bateau, fait 3 pas sur la terre ferme. Une brume légère passe sur le paysage. Il fait froid comme en hiver. Il pleut un peu. Un petit chien blanc sort de la brume et court lui faire fête. Derrière le petit chien blanc, un grand, beau jeune homme portant fusil s'approche. « Bonjour, mademoiselle. Que faites-vous là de si grand matin ?» Jimmy répond. « Je ne sais pas. »« Mais d'où venez-vous ?»« Je ne sais pas. »« Et où allez-vous ?»« Je ne sais pas. »« Mais enfin, comment vous appelez-vous ?»« Je m'appelle Jimmy. »